Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho delegasaun partisipa lansamentu livru The Rising Sun, Timor-Leste's Journey to Peace and Development, ne'ebé hakerek husi Murni Wan Mohd Nor no Nurul Farhad Ab Aziz. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, nia simu konvite espesiál husi Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Malázia hodi partisipa lansamentu livru ida-ne'e. Iha lansamentu livru ne'e mós, Xefe Estadu informa ba jornalista sira iha W Hotel, Kuala Lumpur, Malázia. Semináriu fórum ohin ne'e iha Institutu Diplomátiku e Relações Internacionais, Ministériu Negósius Estranjeirus. Ha'u simu konvite pesoál, mai para halo partisipa lansamentu livru ne'e i halo konferénsia. Livru ne'e, señora ida husi Ministériu Negósius Estranjeirus Malázia, doutora Murni, nia PhD, nia mak hakerek livru ne'e, halo entrevista ho ita balu, halo ha'u, ha'u hanoin halo ha'u Xanana mós. Para sai hanesan gia ida ba Ministériu Negósius Estranjeirus Malázia nian, atu para sira-nia diplomatas bele lee, bele estuda, halo parte sira-nia formasaun. Livru ne'e di'ak tebes, hakerek ema ida ke iha PhD, doutoramentu, maka hakerek livru ne'e, ha'u hanoin sei iha impaktu di'ak ba públiku iha Malázia. Líder nasionál ne'e hatutan, maske uluk tempu rezisténsia Timor-Leste iha inimigu ba malu, hanesan nasaun Indonézia, maibé agora nasaun rua ne'e tenke kria relasaun di'ak, tanba atu prevene konflitu no promove dame no seguransa internasionál ba ema hotu. Livru ne'e mós ko'alia kona-ba jornada Timor-Leste durante tempu rezisténsia to'o agora, liuliu pás no estabilidade hodi garante rekonsiliasaun.